jirpo jirpi itum langit tame non nakang ting apor si tame alang itum kekan practice pon bom mate Charlie pon bom alang itum kabor I karbi jutang jubat pacing thor nang mate pacet thang nang pupen alang itum pining asengkan si tame ningkan wang ason kan Charlie lo lapen anutin si tame ilitum karbi jutang jubat jinghonan ji lapen ke lapu cengit bang mate ke than kikan abang sitame boripon piglo ilitum karbi jutang jubat kacing hon ajoine lo kardom kaduwe jirpu jirpi do hananta lapen nona bang ke video quality bang ta mewe det hailo aring sam piglo amati nili brightness bang asap so kijeti asap klar hoy mate khang hoy salom tame Allah sang prot ason si do horibon tame nili nang tumhan na patlangat tumang kela hello non litum karbi bisunim sorong aje te hawar karbi bisunim sorong aje long ladak rong troksi hawar pentame kacupatit doji ada rong khang konsistensi long lapen non keto labang ke nang litum tame ase bang ke arlong coaching ase kasi nili non keto bang ke alang litum kacari ke kan kacari hai kui lahai non ka practice ladak sido lapen nili nang litum tame nampak lang po karbi riso nim sorong aje long kacupatit donji alang litum non kacari bom no arni sam piglo masih pan clear edelo lasilalo jerpo jerpitum bininga sengkan hawar karbi riso nim sorong aje rong khang along lapen labang ke rong troksi atirang pen lo azon pen lo alang litum kacipati dunji kidamji lake penap lo te alang litum madak a festival mate rong aje long paledam po lapen lapu alang li cengit bang tamin non si tame phang okpik amasi alang li ladak cengit hip ang i jum thor masi alang li chori ha jiplok joklo lapen nang litum nang thantha labangso ke kan amena bang ke ko pilone ritnong chingdi lone mate boson lone nang litum nang than nang pachini tha video quality bang ke meo edelo jirpo jirpi tum aring sam piglo chiklo si tame nang klangar lo nili bang asap so brightness pc lan tame nang litum ke thek long lo lapen ke litum karbi uang thek bang ke lahai jutang matela ke kan pen lahai traditional dress puno lahai pensi ilitum han na pang thek mate ilitum han na ngachini pon kedo nili tame kan dunde pus tame kaji tame ining hang o lahai
เป็นเกลาบางเอกโซอังเดงอยู่เนี่ยทางออกปิกini bangking sampikan lo sitame non tami alang litum practice bom hu lake ciklo wangan lo nili bang brightness big masih yang hoi son lo dim manggala hello dadag rong thuksie hithi adung lo school hem adung si school hem afil adung kalilo afil long selang litum Charlie Pon bom tapu bang cheng hithi bang drummer lo lapene ki kan ke than pon bang ke komalune nilitalan chini nda matsi nang litum antame nang pachini pon thek that lo lapu ke bozar nat ke hithi nat ke light me atur sitame paturel arni do thangdang hu rasonte lang me senje di tame non bang ke ting su nang naklo asap sun li ako brightness bitu chat pa juta popon ko anang deng ne la bangke jirpo jirpitum nili tame kachini ne do peklang ke kana men pencheng lok asona son do peklang kachini dunde nasi nili tame kachini hansi kai ke tame bor idundun chini ingkung pik la bangta ko pike kana ne amen chini nde ritnong ching dilo ne mate ko son ne ahok pet bangke laksu hut ke kana bangke ahok pet bangke arlo so tum pulote hak do jibon jebek pondong sialang itum kan jibon ahok pet pulote tunat bang ting apupen bang ting tu o ditila Judelo malak ya, pikan lah. Ritnong cing di.
นางสิท่านลงมามาเตะก็มาเนี่ยท่านบางดุมอ่ะ ไม่สิทำนะ กำลังดีบางกันดูยีกันกัด อภัยเกเป็นโซ่แล้วโซ่เป็นบางคลิปพอ นั่นแบบอภัยจกเจล่าฮะเจล่าคือจะขับรถสิกันบอมเลย เหมือนทุลอดักอันกับปลิปโอเค เป็นอายุลมซีเกดัม अच्छा lapen ge jirpo jirpi tum mane video quality bang me yet the learning sam uluma ene ke ting olo ta me brightness asap so ki pipensi lan rj sita me thek ponlong lo la lo pini alang itum kacharli ke kan kacharli mate ka patte dunji atum do an pini chingrum pet lo